Rej itok bar kōṃṃani program in aer. Jisōs ej jāmin, a ej mour. Amen ke? Ej ko ad itok bwe jen bwinōk program in ba Jisōs ej jāmin, Jisōs ej jāmin. Aolep 70 jeḷā ke Jisōs ej jāmin. Kōj ri anjọ. Amen ke? Ekwe. Ilo an kōrā rein itok bwe ren kōṃṃane program in, rej itok im jinoin program in rej itok bwe ren maroñ in kōṃṃane tōḷọj kein ñan aer itok bwe ren maroñ in itok bwe ren kapit ānbwinnin Jisōs. Raar etal in lale ḷọk lōb eo. Ilo raan eo, ilo iien eo wōt, laḷ ear kanooj in ṃakūtkūt. Juon enjeḷ in Irooj ear wanlaḷtak im kōjepel ḷọk ejṃaan eo im jijet ioon. Mejān ear kanooj in rabōlbōl im nuknuk ko an raar mouj āinwōt snow. Iar lukkuun lo an jinej, im iar lukkuun lo an bōk kōto eo āliktata. Lale im aolep men ko jaar tōmake rej jab ṃool. Ejjab eṃool. Iọkwe eo an eṃool. Ak ej ta ke āinwōt elukkuun mejnokir? Jisōs. O Jisōs, Jisōs. O Jisōs. O, lale, lale. Jaar itok bwe jen kōpooj ānbwin eo. Ij jab tōmak. Ejako ijin. Kōrā raṇ, koṃij jab mijak. Ijeḷā bwe koṃij pukot Jisōs eo raar liḷọk ilo debwāāl. Ejako ijin, eṃōj an jerbal peje āinwōt an kar ba. Koṃwin itok im lale je ear ba ie. Ejako ijin. Ejako, ejjab bwe ejako ak kōnke ekar dik ad tōmake. Kaṃṃool men in ke? Ear baj ba wōt ke en kar āindein. Ñe emour, ro ñan ijin. Koṃwin jepḷaak im kōnnaanōk ro rikaḷoran. Kōnnaanōk e ke eṃōj an Jisōs moot eṃṃaan ñan Galili im ṃōkaj im amiḷọk, im ijo koṃ naaj loe ie. Eṃōj an Jisōs jar ñan kōj.